Moni nde zawavuta atu a Sean Kingston ku USA nkhani zawo za fraud chani kungoti anthu ake iyeyu ndi mayi ake Sean ndi mayi ake ndi anthu ne kuti mbiri zawo ndi zachabe kuyambira kale dzaka makamaka mayi akewo zinkamveka kunena kuti kalero amanyamuka ukatenga cheni macheni amavala nkhosiwa mwina atenga cheni pa ngongole cha 100,000 andibweresa ndalama watenga akagwisa ntchito kayashuta video akuyimba atantani apita mmapati atavalavala zimacheni zodula izi koma ndalama sabweza cheni chonso sakabweza ndi anthu ayambe nolimbana naye kuti bweza cheni anthu amatata akapita kuti akatenge kaya katani amayi akewo ndi amene amatuluka movuta ngati kuti iwo ndi gangster pamene pajapa kuti mukufuna chani ati ndi mmene amapangira amayi ake. So nkhani zake zomvetsa isoni considering kunena kuti munthu anali otchuka nthawi yake anali ndalama. Atatulutsa nyimbo yake ija Beautiful Girls 2007 inali hit, inali number 1 hit. Ndeka nthawi kamene koko anapha kuti mwazizi wazezonera kuti zinthu zangoyenda nthawi imodzi ndrama kubwera nthawi imodzi. Anafter pamenepo anazatulutsa nyimbo ina ndi Justin Bieber Mini imene ijaso inamupangaso propel kwambiri kuti akhale ngati kuti ndrama zabwera ndithu. Koma vuto la ndrama zobwera nthawi imodzi ukakhala kuti sukuganiza bwino zimathaso nthawi imodzi. Ndi vuto lake ali ndi mayi ake awawa. Dzina lawo Janice Turner ali ndi zaka 61. Amazitenga kuti iwo ndi original gangster ndi ovuta kwambiri ndipo ndikabwerebwere mprison. Nkhani zake ndalama. Amapezeka kuti anyamuka akatenga ngongole kwina kwake usatani osabweza. Amafuna life ya high akhala kupita mprison olundishoni imwe Sean Kingston asanafike potchuka. Before Sean kukhala hitmaker anali mprison chaka ndi hafu kungokhala manyumba mansion amafuna moyo wapamwamba pamene ndrama zo alibe zokhalira moyo wapamwamba munthu kupeza kuti rent ya ndrama izokwanira 100,000 so nzoti nyumba yomwe amakhalayo inali mansion akhala osalipira kena kusamuka kupita nyumba ino choncho zomapanga choncho ndi apapa awati zimene amapanga ndizone kuti amanyamuka kupita ku car dealership kuja kuti akufuna kukhanga tota kugula galimoto asankha galimoto ndula kwambiri mwina ya 270,000 Cadillac kaya chani ndofuna galimoto iyi ndine Sean Kingston ndinaimba nyimbo zakudza kuti panopo ndikupanga collab ndi Justin Bieber anthu acha yadi ndi Sean Kingston apanga collab ndiyoti ali ndama ndikupatsana atenga galimoto ichi nangasipena amakhulupirira facha status pamene anthu aja alibe kaliwonse akutenga galimoto ija ulendo sabweranso kenako atumizira ma documents kusonyeza kuti ndama ndakutumizirana anthu acha ndama siti nalandira atumizira ma documents osonyeza kuti basi chilichonse chatumizidwa adi mabanki transfer chani kuti ndakutumizirani ndalama koma anthu aja sanalandire ndalama basi azilimbana no iye azine kuti ine ndakupatsana achati sitinalandire apitaso kwina atanapangisa chi screen cha TV kacha chikulu bwanji cha Sony chochita dula ndalama kuposa 100,000 screen itu yonera kuchita kupanga custom made kuchita kuapangira iwo kukachitisa order osalipira amakhali azimene zimati athawira kumayenda akamaenda muchavala zodula akukhala mchimanshoni chodula china chilichonse cha ngwani and yet palibe chimene chili chawo kumangovunyada panjapa olozoti ali ndi collab ndi Justin Bieber zonse zonzabodza chilichonse nchabodza ndi apeze kuti achita accumulate ngongole zodusa $1 million katundu wongotenga nkumanamiza anthu ngongole zina ziliso ndi banki imene amayi akewo anamangidwa ifa chopanga ma loan document afake basi zinthu zake zabodza zokha so mkhozo dabuti sono kholo chifukwa chani kholo likukhala involved ndi kwa ineyo ndikuona kunena kuti olakwa ndi kholo ndi lomwe likusokoneza mwanayo chifukwa ngati mayiyo anali kabwerebwere kundende nkhani za ndalama zokuba ndalama shoni ali mwana ndi kuti iwo ndi amene akumutsogolera mzachabe and now milandu yawo yonse imene yachulukiramo akuti akuchita face up to zaka 20 in prison each. Imagine kumuononga mwana kumuonongera tsogolo mpaka na kumupangisa kuti asokonekere choncho. Of course munthu kozonera kuti Sean yonso ndi wankulu fali nzaka 34 chimene apangira nchane nangasi wa amakhala ndi amayi amamvera amayi akhala mutsogolera kuyambira ali wang'ono ndizo mwa amamtsogolera nzimenezo ndi basi kumwanima kuti vula zitsa pa dziko pano tienti zingodya therereri kususa nkukhuta masiku nkumapita mapero ake awatsekeredwa adzayiwalidwa mbiri yawo yachabechabe. Izo ndezo kwaonekera acha Sean ku America nziko kwambiri.